à mon ami Victor Hugo. Entends-tu ce long bruit doux comme une harmonie, ce cri qu'à l'univers arrache le génie, trop longtemps combattu? Cri tout d'un coup sorti de la foule muette, qui porte à la gloire un nom de grand poète. Noble ami, l'entends-tu? À l'étroit, en ce monde où rampent les fils d'Ève, tandis que, l'œil au ciel, tu montes ou t'enlèves ton essor souverain, que ton aile se joue au flanc des noirs nuages, lutte avec les éclairs, ou que plaisir tu nages dans un éther serein, poussant ton vol sublime et planant, solitaire, entre les voix d'en haut et l'écho de la terre. Dis-moi, jeune vainqueur, dis-moi, nous entends-tu? La clameur solennelle va-t-elle dans la nuit enfler d'orgueil ton aile et remuer ton cœur? Ou bien, sans rien sentir de ce vain bruit qui passe, plein des accords divins, les regards dans l'espace, fixés sur un soleil, plonges-tu pour l'atteindre en des flots de lumière, et bientôt, t'y posant, laisses-tu ta paupière t'y fermer au sommeil? Oh, moi, je l'entends bien, ce monde qui t'admire. Cri puissant, qu'il m'enivre, ami, qu'il me déchire, qu'il m'est cher et cruel. Pour moi, pauvre déchu, réveillé d'un doux songe, l'aigle saint n'est pour moi qu'un vautour qui me ronge, sans m'emporter au ciel. Comme un matin d'automne, on voit les hirondelles accourir en volant au rendez-vous fidèle et sonner le départ. Au champ, sur un vieux mur, près de quelques chapelles, on s'assemble et la voix des premières appelle celles qui viennent tard. Mais si, non loin de là, quelque jeune imprudente, qui va rasant le sol de son aile pendante, s'y prise dans la glu, captive, elle entend tout. En bruyante assemblée, on parle du voyage, et la marche est réglée, et le départ conclu. On s'envole. Oh douleur, adieu plage fleurie, adieu printemps naissant de cette autre patrie, si belle en notre hiver. Il faut rester, subir la saison de détresse, et l'enfant sans pitié qui frappe et qui caresse, et la cage de fer. C'est mon emblème, ami. Mais si, comme un bon frère, du sein de ta splendeur à mon destin contraire, tu veux bien compatir, si tu lis en mon cœur ce que je n'y puis lire, et si ton amitié devine sur ma lyre ce qui n'en peut sortir, c'est assez, c'est assez. Jusqu'à l'heure où mon âme, secouant son limon et rallumant sa flamme, à la nuit des tombeaux, je viendrai, le dernier et l'un des plus indignes, te rejoindre au milieu des aigles et des cygnes, ô toi l'un des plus beaux.